Sì, ok, tutto molto bello, però ricominciamo questa storia dall'inizio. Ciao ragazzi, benvenuti a tutti in questo nuovo video. Questo alle mie spalle è il Rifugio Bosi sul Monte Piana ed oggi abbiamo fatto una semplice camminata ma veramente bella, con panorami unici su Tre Cime di Lavaredo, Cadini e Cristallino di Misurina. Bello, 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 bello. Buona visione! I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, fly from the end. So I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. I've been staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run every night. But you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, fly from the end. So I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. Full speed now. Full speed, got the pedal down. Full speed. Mangiato abbiamo mangiato. Adesso inizierà la discesa più pazza del mondo. Sei pronta, amore? No. Chiude. Cambia qualcosa? Ah, boh. Ci vediamo giù. Need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, fly from the end. So I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. I've been staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run every night. But you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Noleggio slittini, 5 euro a testa, ma
penso sia la discesa dalle montagne più divertente che abbia mai fatto. Veramente una... Bene, anche per oggi è quasi tutto. Io vi ricordo di iscrivervi al canale, vi ringrazio di essere stati con noi in questa folle avventura e noi ci vediamo a un prossimo video. Full speed, got the pedal down.